Ина куьн къвезва, если сомнение авай ксар, да, температура. А оттуда куьн нормальный, здоровый. Вот, чтобы эти потоки не столкнулись. Да, да, да. Нет, люди заходят к нам в поликлинику через основной вход, они измеряют температуру. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, чна нубатдин чи репортаж тухузва райондин центральный больницада. Квез малум тирвал, гьафтедин сифте кьилера чна ина репортаж тухвана. Гьа репортаж себеб яз чи агьалийрилай са жерге суаларни атана, гьа суалар ихьтин лугьун хьи, ихьтин дериндай эцигнавайбур я ва гьа суалриз жаваб гун патал, гьа и месэла генани дериндай ахтармишун патал къе чи съёмочный группадихъ галаз атанва райондин администрациядин кьилин общественный хатасузвиляй райондин кьилин заместитель Фатуллаев Абуталиб Бабаевич ва райондин агъсакъалрин советдин председатель Асланов Аслан Бабаевич ва чи мярекатда иштиракзавай райондин поликлиникадин заведующий Алиомаров Мевлудин Мамедович. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, чаз чизва, алай вахт ихьтин четин девир я, югъ-йикъандавай цӀийи хабарар, СМИ-ра, Европада физвай гьерекатар чаз аквазва, цӀийи омикронди еке ихьтин гегьенш къатар вичи пацук кутазва, миллионрик рахазва исятда начагъбурун рекъемар. Чи районда, Аллагь шукур, исятда лугьудайвал, ихьтин палатадал атанва, мумкин я са тӀимил кьван тӀимилнава тун. Къенин юкъуз официальный чешмейрай лугьузвайвал, чи районда 50 кас ава ковиддик начагъбур. ЯтӀани вилик пад кьун кӀанзава, и кӀвалахдин модераторни язва чи Аслан Бабаевич, ада и кӀвалах генани дериндиз, генани ихьтин фикир желб авун патал и месэла къарагъарна. Суалар гзаф авачиз, Аслан Бабаевич, куьне квез акур шейэрикай чун рахан, ахпа чна и чи агьалийрал атай суаларни. Къенин юкъуз чаз аквазва, дуьньяда къене авачмир са 13 йикъан къене телевидениедай лугьузва, 15 миллион кас коронавирус хьана начагъ хьана. 10 лагьай числодиз и январдин вацра генерал армии, 76 йис хьана, Герой России, советник президентдин авачмир са коронавирус хьана рагьметдиз. Коронавирус вичин дип гьикӀ атанва, гьикӀ я, гьам квелай сад садак фин хъийизва, ам гьи жуьредин авачмир са форма аваз, гьикӀ ам явашарда, гьикӀ авачмир са вилик пад кьада лагьана, къенин юкъуз чи медикрикай, учёныйрикай авачмир са лугьуз хьанвач. ГьакӀ хьайила чна авачмир са гьар жуьредин методика чаз тӀимил хьун патахъай районда къене авачмир са зегьмет чӀугуна кӀанзава вирида. За ийизвай ихтилат вуч я лагьай вахтунда къене, машинди къене маска алачир вахтунда къене акъвазарна гаишникни штраф ийизва. Туьквендиз авач маска алачиз фейи вахтунда къене акъвазарна йикъа 15, 20, 30 авачни протоколар кхьин хъийиз штраф ийизва. Зун онкологический больной кас я. Зун ноябрдин вацра авачмир са неделяда къене хьана коридорра и больницадин, медицинский справкаяр Астраханьдиз фидай вахтунда кӀватӀун патахъай. Заз акур шейэр авачмир са, за лагьана, я Аллагь, источник заражения коронавируса авачмир са жеян хъийизва больницада вичи къене, белки вацра къене авачмир дегишвилер гзаф хьун хьана авачмир, къе чаз акуна, гьа анализар къачузвай чкадин авачмир дегишвилер авазвайди. Вучиз лагьайтӀа авачмир са коридорда къене, къе чна хабар кьур вахтунда медсестрадикай лугьузва, чаз йикъа лугьузва, 18-20 кас авачмир са чна анализар къачузва. 18-20 касдикай анализар къачуна дагур хъийизва Махачкъаладиз, Махачкъаладай вад, ругуд, ирид йикъалай хквен хъийизва авачмир, ядак вирус квал квач лагьана туна авачмир хквен хъийизва. Анализар гузвай инсанар авачмир сомнительный инсанар я, вучиз лагьайтӀа исятда кичӀ ква виридак. Начагъ хьана хьайитӀа кьейитӀ вуч жеда. Чаз гьар хуьре аквазва авачмир са пуд, кьуд, вад ксар авачмир са, ацӀа салафанра аваз хкана кӀвалин къене авачмир са лезги мусурман формада авачмир са кучудиз тахьана, тухвана сурарал кучудна хквен хъийизва. Им чаз аквазвай факт я авачмир са, маса вопрос туш. За лугьузва, гьана авачмир кьилди вход авуна, вири накопить тахьуна, чи гила лезги халкь гьикӀ язва. Патакай фидай вахтунда къене заз чидай кас кьван салам алейкум лагьана, я, им ицӀи хьанва, ида салам гун хъийизвач, им рахани хъийизвач. Если касдихъ галаз рахана гъил яна хьайитӀа авачмаса, значит, им анализ гузвай кас я, начагъ кас я, им температура лугьуз атанвай кас я. Значит, идакай зун начагъ хьана хьи, за кӀвализ хъвена зи хизан начагъар хьана хъийиз. Вахт вуч четин хьана. За эцигай вопрос сад я, завай за кьилди абуруз авуна, вход кьилди авуна. Гьа гьабурукай къачуз анализар авачмаса, основной къвезвай контактдихъ галаз авачмаса, абур встречаться тахьун патахъай. Инал Мевлидин стхади лугьузва, йикъа лугьузва, 100 касдилай виниз лугьузва, къе патав къвезва. 100 кас патав къвезвайбур авачмаса, заведующий поликлиникадин. 100 кас гьадан патав къвезваз хьи, са 100 кас авачмаса коридорда, им 200 кас, 200 кас гьабур патавай физ хквен хьиз. Чна къенин юкъуз хвена кӀанзавайди я сагъламвал чи райондин агьалийрин. Чи райондин агьалийри гузвай налогралди яшамиш жезвайди и больница, зарплата, вири кӀвалахар авачмаса, язва налогар, вири гузвайди халкьдал. Гьа халкьдиз больницадин вири формадин работникри авуна кӀанзава гьуьрмет, гьабур дуьз кьабул хъувуна, дуьз абур авачмаса провожать хъийиз, дуьздаказ объяснять авуна кӀанзава. Исятда ахъайна платно авачмаса анализар къачузвай чка. Фейи вахтунда къени медсестрар лугьузва, я Аслан стха, инлай лугьузватӀа платныйди хъсан я зи анализар. За квез лугьун, зи анализар гваз зун Астраханьдиз фейи вахтунда, за госпитализация ийидай вахтунда, къени авачмаса кьвед лагьай сефер, килигайла за хабар кьазва зун лечащий духтурдикай, чи анализарни куь анализар разница авани? У вас, лугьузва, хорошо делают анализы. Значит, чи лаборатория хъсан кӀвалахзава. Если хъсан чи лабораторияда кӀвалахиз хьайитӀа авачмаса, вучиз за гузватӀа платныйдиз? Вуч интерес ава гьаниз тагурниз? Гьадалайни гъейри авачмаса, за ихтилат авурди Мевлидин стхадихъ галаз. Къенин юкъуз лацу халатар алай уборщицаяр яни, абур санитаркаяр яни, вуж ятӀа, абурукай авачмаса главврачар хьанва ина. Атанмазди авачмаса кьуна хъуьчӀукай тухун хъийизвайди любой кабинетдиз авачмаса, ваз яшлу кас акъвазна ракӀарихъ, я яшлу кас туш, адаз лугьуз яб гузвай, килигзавай кас амай туш. Тухвана къене патаз авачмаса, авуна вичин дердияр авачмаса къуч хъийин хъийиз. Фена за гьана алазвай медсестрадиз лагьай вахтунда къене, я вах, зун къвалал тапанча алай кас я авачмаса, зи ихьтин вопрос, за гегьеншдал акъвазиз туш, зи ракӀарихъ галама авачмаса, атӀада пуд кас тухвана вун килиг хъийиз. Я адаз ваъ лагьайтӀа авачмаса, заз лугьуз зи хатур хьун хъийиз. Я ви хатур хьазвайди, зи ракӀарихъ амукьзавайди. Жечни авачмаса вопросдай порядок наводить. Гила зун 10-е числодиз атай вахтунда лугьуз электронный записар хьана. Электронный записар ина алаз, вучиз лагьайтӀа, рикӀин авачмаса, кабинет, зун дуьз лагьайтӀа фенвай тир авачмаса, УЗИ сердца ийиз, почти са 40 минут хьана авачмаса очередь къведалди. РакӀарихъ авачмаса кьуд-вад кас гала. АтӀа абур ракӀарихъ ахъайиз килигиз вуч, чаз электронный запись авазвайди. Акъвазва, чаз электронный запись авачмаса, чаз халкьдиз Сулейман-Стальский районни чир хьанвачмаса, вуч хьайитӀа. Ам гьи формада физвайди чир хьанвач. Адан последовательность ихьтинди, гъиле чарар гузвайди я авачмаса, первый, второй, третий, четвёртый лагьана. Или тахьайтӀа маса формада авайди я. За гзаф тӀалаб ийизва авачмаса и больницадин работникрикай, больницадин авачмаса гъвечӀи персоналдикай, чӀехи персоналдикай, куьне чи халкьдиз гьуьрмет ая. Чи халкьдин авачмаса дуланажагъ хъсан хьайи вахтунда къене гьадахъ галаз куь дуланажагъвални хъсан хьун хъийизвайди. Къенин юкъуз наразивал авачмаса гзаф жен хъийизва атанвай больнойрин. Гзафбур авачмаса акъучӀна физва авачмаса атанвай Дербентдиз, Махачкъаладиз, инизни атана. Проблематика авачмаса жен хъийизва мад гзаф связана с вирусной. Исятда вирус авачмаса лечить ийизва амбулаторное лечение. Амбулаторное лечение ийидай вахтунда къене сад лагьайди авачмаса гьавая гана кӀанзава дарманар. Кьвед лагьайди авачмаса капельницаяр авачмаса, зун къатканвай кас я авачмаса, вирус къаткана первый городской Махачкъалада. Пуд сефер экуьнахъ, нисинихъ, нянихъ капельницаяр кутазвайди. Капельницаяр кутуна кӀанзава. Капельницаяр патахъай зун фейиди главврачдин патав. За лагьана, за капельницаяр кутуна кӀанзава, и больной кӀвачер отказна, вирус квазвайди я, идакай къекъвез жезвач, физ жезвач. Ни кутуна кӀанзава? ТӀалабзавайди авачмаса больницадин работникар, маса авачмаса бюджетный учрежденияр, администрациядилай гатӀунна авачмаса чи халкьдиз, райондин налогоплательщикарик гьабуруз гьуьрмет ая. Аслан Бабаевич, куьне инал лагьанвай гафар гьелбетда дуьзбур я. Куьн общественник яз, куьн агъсакъал яз, инал аквазва куь отношение и месэладик, куь рикӀ кузвай кас я. Гьавиляй и алатай чи ихтилатарни, къенин ихтилатарни, къе чаз акурбурни чна умумиламишна са шумуд суал атанва. Гьавиляй Мевлидин стха, гьа суалар чна са жуьре къайдадиз гъанва, инал Аслан Бабаевича лагьайбурни чаз куьне гьабуруз жаваб гана кӀанзава. Сифте суал ихьтинди я. Ну, къенин къалди больницадиз, поликлиникадиз къведайла, гьанал, ну, кьил-кьилел алаз ахтармишзавачир ифинлай ксар. Ахпа маскаяр вучиз ятӀани алач, гзаф чун фейи чкайра, ихьтин туьквенра, торговый центрайра, бязи ихьтин идарайра чкадал маскаяр ава. Гьукуматди икьван еке харжияр акъудзава, дарманар гузва, гьава я, а вучиз ятӀани чи больницада и маскаяр авач, и кӀвалахди, инал лагьайвал, 100-200 кас и коридорра ава исятда. Им са суал. Кьвед лагьай суални язва исятда, коронавирус хьана кьве йис, экспресс-анализрик рахазмач. Вучиз гьа кӀвалах авач? Гьа месэла геждал аватайла, начагъ ксар чукулдик квайбур хьиз лугьузва, ихьтин тийижиз амукьзава, гьабуру мумкин я и уьзуьр масабурални агакьарун. И пудни гьа и месэлада аваз къвезвай, са жергеда аваз къвезвай суалрик язва инал Аслан Бабаевича лагьайвал, дистанционный запись, электронный запись. Гьа кӀвалах кардик кутаз жезвани, жезвачни, гьа и месэлайрин куьне жаваб гана кӀанзава. Действительно, Аслан Бабаевич йикъара атана, чи арада гьа ихтилатар хьайиди я. Вообще, и тӀегъуьн галукьайдалай кьулухъ чи поликлиникада кӀвалах организоватьнавай тир плановый приём акъвазарна михьиз, только экстренный больнойяр кьабулда лагьана, приказ акъатна Минздравдин, чна гьа арада авуна отдельный вход, начагъ инсанриз температура алай, атанмазди анал акъвазна санитарка, ада гъиле авазва термометр бесконтактный, проверка авуна, температура хьанмаздини, ам чна ракъурзавай муькуь патаз, а пата чна къачуна гьадаз мазок, терапевтик консультация авуна, кхьена гьадаз вичин лазим тир дарманар, рахкурзавай кӀвализ. Ну, са гъвечӀи, ну, ам хьайила ограничительный мероприятияр жез слабо хьайила, ахьтин кӀвалах чин, дуьз лагьайтӀа, слабо хьана. Но жезва ихьтин вахтарни, что гьа бесконтактный термометрди дуьз къалурзавач, температура алайлани, гьадал температура алач лугьуз къалурзава. Ахпа духтурди кьилив приёмдиз фейила, жезва хьи, что дуьз градусник кутурла ртутный, адаз температура алаз акъатзава. Гьахьтин арада духтурди уже кабинет агална, вичи дуьз кьабулна, вичин дуьз советар гана рахкурзава. Авазва ихьтин кӀвалахарни чи ада больнойрин арада, къвезва кӀвале хъвана дарман, температура вичин сбиватьна, чи термометрда къалурзавач гьадал температура алайди, ам къвезва, по коридору къекъвезва, замечание авурла, маска алукӀ лагьана, рикӀел алай дишегьлиди, ада маскани алукӀзавач. АлукӀдач за маска, маскаяр алайбур начагъ жезвайди в первую очередь. Телевизорда, интернетра кхьизва, маска алукӀна кӀанзавай туш, маскадикай польза авай туш. Гьахьтин ихтилатар хьайила чи инсанри, квез виридаз чизва, негативный информациядиз гзаф яб гузвайди я, чем ихьтин информациядиз. Масочный режим лагьайтӀани, дистанция лагьайтӀани, чун са арада лап кӀевиз кьурди чна, гьа больнойрин арада акъатзава къал, вучиз чун акъвазайди я, вучиз чна алукӀзавайди я, вучиз чун яргъара акъвазайди я, рентген кабинетдин вилик чаз, вот, плановый приём акъвазарайла лап регьят тир, только экстренный больнойяр къведайла чаз и больнойяр контролировать ийиз регьят тир. Гьар са пата са медсестра акъвазарна кӀан жезва или са санитарка, гьабурун кьилел дистанция соблюдать ая лагьана. Ну, халкьди чпи в первую очередь нарушатьзава режим. И экспресс методдин патахъай лагьайтӀа, экспресс метод сифте чаз акъатна ивидилай къачузвайди, яни ада къалурзава исятда инсан начагъвани, кьвед лагьай показатель, гьада антителаяр гьадаз авани, авачни, яни гьада переноситьнавани икьван агатдалай. Гила чаз хтана гьам обычный гьа ПЦР хьиз къачузва гьам туьтуьнлай, гьада ответ гузва 15 минутдилай. Но гьадан ответдал чун ам хьана кӀанзавач, акъвазна кӀанзавач, рази хьана кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа гьадан достоверностни стопроцентный я лугьузвач. Я гьадал килигна чавай тӀегъуьндин мероприятияр вири как положено ийизни жезвач. Ну, килигна чна клиникадиз, гьадан жалобадиз, температура, кашель, одышка, сатурация, вири алцумна, уже гьам тӀегъуьн яз ам авуна, чна гьадаз лечение кхьизва. Но и абурни чаз хтана где-то са вацралай виниз кьван я, гьабур чна къачузва, но гьабур къачурдалай кьулухъни, гьанал чна гьадаз къачуна кӀанзава ПЦР-ни, гьам ракъурна кӀанзава Махачкъаладиз. Аслан Бабаевича лагьайвал, действительно, авазва перебояр са вахтунда, тухвайла пуд, кьуд, вад йикъаралди ответар хквезвачир, гьа къал Минздравди, министрди эцигна гьа и лабораторияри виликни, ну, гьа кӀвалах вилик фена, исятда чаз пуд йикъалай хквезва интернетда, ViPNet лугьуз защищённый канал ава, ана чаз абур хквезва. Ну, гьадал килигна чавай инсандиз достоверно, точно вичин диагноз эцигиз жезвач. ГьакӀни стационардиз къаткурдалани чаз жезва случаяр, экспресс-тестдиз къачуна отрицательно акъатзава гьадаз, а ПЦР къачунмазди стационарда гьадаз хквезва положительно. Вучиз лагьайтӀа стационардани къатхай инсанрин кьилел къвезва мукьва-кьилияр, къвезва муькуь вичин абур, хайи дахайбур. Ну, гьабур жезва переносчик яз хьана хьайитӀани, гьадаз бессимптомно протекать жез хьана хьайитӀани, гьадаз стационарда къатханвай заражаться, и кьуд-вад йикъалай стационарда авайдаз акъатзава коронавирус. Кимя тӀалабун я посещенияр абур, чна гьакӀни кхьизва, объявлениярни ганва, посещение стационарных больных запрещено на время ковид, но тем не менее гьа кӀвалахдик кьил кьаз жезвач, къал акъудзава инсанри, бес вучиз чун къведач, ам къатханвайди я, ам начагъди я. Гьахьтин кӀвалахарни ава. А электронный запись лагьайвал, гьадан патахъай чаз акъатнава цӀийи электронный программа, адан тӀвар язва Единая цифровая платформа, адаз лугьузва ЕЦП. Гьар са атай больной, гьам кардиологический, гьам онкологический, гьам эндокринологический, гьам чна яна кӀанзава компьютердиз. Яни гьа кас атанва лагьана, гьадаз чна оформитьзава карта, гьада первый югъни последний югъ лечение авур, гьадай чаз гьукуматди ФОМС-ди гузвайди пул. Электронный запись ам гьакӀ лагьай гаф я хьи, что инсандивай ацукьна кӀвале, вичиз герек тир, лазим тир духтурдин кьилив запись ийиз жезва вахтунал, например, сятдин 10-даз, 9-даз, 12-даз. А жезва бязи моментар, виридаз гьа кӀвалах, виридавай госуслугариз гьахьиз жезвач, виридавай телефонрал пользоваться жезвач. ГьакӀ хьи чна регистратурадин вилик акъвазарзавайди я медсестраяр, регистратурада авай медсестрайрихъ галаз тухузвайди я кӀвалах, инсан гъавурда тур лагьана. Гьам атана кӀанзава сифтени-сифте регистратурадихъ, лагьана кӀанзава заз ихьтин кардиологдин кьилив фена кӀанзава, заз запись ая лагьана. Бывает, что УЗИ-дал, на УЗИ сердца чаз жезва чӀехи очередар, вучиз лагьана хьайитӀа авайди са аппарат я, и йикъан къене гьада жезва 15-20 кас. Стационарный больноярни вири къатханвай терапевтический отделениеда по стандарту ФОМС-а чна гьабуруз авуна кӀанзава, ама, УЗИ сердца. Гьадаз давление аваз хьана хьайитӀани, гьадаз ИБС аваз хьана хьайитӀани, стандартдиз гьам входить жезва УЗИ сердца. Вучиз лагьайтӀа ФОМС-ди оплата ийидайла гьа случайдиз эцигзава штраф, вучиз УЗИ сердца авач лагьана. ГьакӀ хьи тӀалабун я, атанмазди сифтени-сифте обращаться хьана кӀанда регистратурадихъ, ана авай медсестрадихъ, ада запись ийида электронно, если кӀваляй тахьана хьана хьайитӀа, авуна, ахпа гьа врачдин кьилив фена кӀанда. Мевлидин Мамедович, инал суал атана, гьакӀни чи агьалийрин лугьузва и пункт, ПЦР тестар, анализар къачузвай пункт кьилди авач лугьузва. Инал Аслан Бабаевичан лагьана, инсанрин къвезвай жергеяр, поток санал къвезва, гьабур вири кьве патал апар жезвач, заз чидач, амма къалурдай кас кӀандани. Исятда чаз акурвал коридорар ацӀанва. Акахьна ацӀанва, маскаяр алайбурни ава, алачирбурни ава, медсестраяр гуьзчивал тухузватӀани, гьахьтин ихьтин къаришма хьанвай чка. Исятда чаз аквазма лагьайвал, ихьтин хаталувал артух я. Ан лугьузва, алатай сефер Жафер Къурбанисмаиловичан лагьана, чаз мумкинвал авач лагьана. А муькуь патахъ инсанрин лугьузва, гьакӀ чи фикирар гьахьтинбур я, ина чи больницалай майдандал авазва кьван ахьтин аптекаяр авазва, атӀа анал са вадеда ихьтин кӀеве гьатай вахтунда са отделение акъудай тир, виликан котельный авай чкадиз. Гьахьтин мумкинвилер жагъуриз жезвачни, исятда чи районда ихьтин меценатарни ава, куьмекар гудай ксарни ава. Гьа ихьтин суалдини жаваб гайитӀа кӀанзава. Кьилди кабинет лагьайтӀа, ПЦР тестирование ийида, гьам куьне дуьз замечание авурди, гьам хьайитӀа чаз хьана кӀанзава отдельный кабинет, инсан гьаниз гьахьна, вичиз лазим тир куьмек къачуна, гьа тестирование проводитьна, гьана мад санизни фин тавуна, экъечӀна хъфидайвал. То есть гьам чаз исятда алай вахтунда гьахьтин ам авазва чаз детский поликлиника лугьуз, чаз по бережливому производству пилотный проект хьанва детская поликлиника, отделятьнава гьам от взрослой поликлиники. Гьана авазва чаз кабинет для неотложной помощи детям. Действительно, гьана и куьне лугьузвайвал поток разделятьнава, поток больных детей и поток здоровых. Температура алай аял сразу къвезва кабинет неотложной помощи. Гьадаз гьана отдельно, гьа кабинетда авухъунва процедурный кабинетни, фена гьадаз гьанал герек тир помощь оказатьна, мазок къачуна, ахпа гьабур экъечӀна, и муькуь детский поликлиникадин специалистар авай коридордиз гьахьзавач, куьчедилай гьахьна, куьчедилай экъечӀна хъфизва. А взрослый поликлиникада лагьайтӀа, действительно, чаз гьахьтин условия авач, кьилди кабинет авач, гьахьна гьаниз, гьадаз помощь оказатьна, процедурный кабинет кӀанда, а отдельно куьне лугьузвайвал аптекра гьам авун, или, например, маса са ихьтин къвалал алай помещениеда авун, больницадихъ ам тахьанвай, гьам чаз ихтияр авач. Во-первых, адаз по СанПиН требованиям гзаф абур ава, требованияр ава, гьабур чалай исятда алай вахтунда алакьзавач. Поддержка гила чӀехиди обращаться хьанвайди я, но куьмек гуда лагьайбурни хьанва, но пока что ихьтин куьмек гана хьайи кӀвалах авач. Нубатдин суал ихьтинди я, исятда, инал лагьайвал, районда 50 кас ковид квайбур ава. Ахпа гьакӀ стӀалжем хьанвайбурни авазва, 21 кас. Гьабуруз гьукуматдин патай лугьуз хьи, пулсуз гьавая дарманар гузва. Гьа и кӀвалах гьикӀ алакьзава, виридал алакьзавани, гьадал гуьзчивал тухузвай ксар вужар я, вучиз лагьайтӀа гзаф ихьтин инсанрал ихьтин наразивилер авазва, чпел агакьзавач, гьа ихьтин суални авазва. 2020 лагьай йисан декабрдилай кьулухъ чна, чаз Минздравди ахъайна дарманар для профилактики коронавирусной инфекции и для лечения коронавирусной инфекции. Гьа чӀавалай кьулухъ чаз хквезва дарманар, но и дарманар абуру ахъайзавай туш начагъзавай кьадардиз килигна, абуру ахъайзава, например, противовирусныйяр, абуру ахъайзава антибиотикар, абуру ахъайзава антиковидный дарманар, абуру ахъайзава противовоспалительные. Но дарманар ахъайзава 15, 20, 30, 100 упаковка. Чи халкьдиз заз лугьуз кӀанзава, гьа дарманар вири начагъвилиз килигна, чи райондин статистикадиз килигна дарманар ахъайзавай туш. Участокда больной выявляться хьайила, яни температура уже акьалтайла, участковый врачди атана, завай къачузва гьа дарманар. Ахъайзавай дарманар зун я. Чаз исятда алай вахтунда авазва вири дарманар для лечения коронавирусной инфекции и пневмонии. Вири дарманар лагьайла, гьабур антибиотикар ава, гьабур антиковидныйяр ава, гьам парацетамол, гьам арбидол, гьам пульмикорт, гьам для профилактики ава. Яни инсан кӀваляй сад начагъ хьайила, муькуьбур жезва контактныйяр, бессимптомный, гьабуруз гана кӀанда для профилактики. Ва гьакӀни для профилактики чна гузва 60 лет и старшериз, атана участковыйди къачузва вичин участокда, например, Кьасумхуьрел шумуд кас аватӀа 60 лет и старше хьанвай, гьабуруз чна гузва виферон мазь, гьабуруз чна гузва умифеновир. Для профилактики контактныйди хъвана кӀанзава 20 капсула, а здоровый инсанди хъвана кӀанзава 12 капсула. Яни вичихъ галукь тавурай лагьана. Но гьамани гьадаз стопроцентный гарантия гузвай туш галукь туш лагьана, но им по рекомендации Минздрава хъвазвай дарманар я. Алай вахтунда чна 850 касдив агакьна 20 лагьай йисалай кьулухъ, чна гьабуруз ганва и для лечения новой коронавирусной инфекции. И йисни зуран къене чаз хьана ихьтин перебоярни, дарманар авачиз варз, варзни зур. Гьа арадани чи халкьди гъавурда гьатна кӀанда, чаз а дарманар авачиз чавай гьабуруз ахъайиз хьанач. Садбуру лугьузва, например, заз гана, зи къуншидиз ганач, зи мукьва-кьилидиз ганач. Гуз тахьай вахтар гьабур я хьи, что чаз авачир вахтар ава. Больнояр чахъ галаз обращаться тахьай вахтар жезва. Например, садбуру къачуна направление, атана ийизва КТ чи анал, участковыйдихъ обращаться хьана, участковый атана къачуна дарманар гахкузва гьа касдив. А касди чӀугвазва къул, что действительно вичи гьа дарманар къачуна лагьана. А са бязи вахтар ава, больнояр скрыватьзава, лугьузвач. Фена, например, чпин счётда, частный клиникайра, Здоровьеда, Медэлитда ийизва КТ, гьана обращаться жезва адахъ терапевтдихъни, гьадавай къачуна лечение ийизва кӀвале. Гьахьтин вахтунда участковыйдиз хабар жезвач. Чи йикъара ихьтин са выезд хьана Юхаристалдал, гьанал чна ихтилатар авурди я по поводу вот бесплатного лекарственного обеспечения. Заз мад лугьуз кӀанзава, аваз хьана хьайитӀа гьахьтин случаяр, обращаться хьана участковыйдихъ, дарманар гуз тийизва, тӀалабун атурай зи кьилив, любой кас, любой чи, амма, ватанэгьли чи райондин, атана заз лугьурай, заз дарман ганач лагьана. Гьа касдихъ галаз за рахана, за гуда гьадаз дарманар, дарманар чаз исятда кьадар дарманар авазва, гьам после коронавируса хъвадай дарманар ава, иви-жими ийизвай дарманар я гьабур, Ксарелто, Эликвис. Гьахьтинбурни гузва чна кьвед-пуд вацра, яни гьадаз реабилитационное лечениеди тухвайла гьа дарманар къачуна кӀанзава. Ну, бязи вахтара участковыйри адакайни хкатзава вниманиедикайни, что больнойяр начагъдиз или после стационарного лечения нуждаться жезвайди килигна телевидениедикай менфят къачуна, атур ша зи кьилив, зун доступный я виридаз, тахьай кас, гун тавур кас, жаловаться жез хьайитӀа, атурай в первую очередь зи кьилив, руководстводин кьилив, ихьтин чкада, ихьтин участковыйди заз дарман ганач лагьана. Гьадахъ галаз чна ам хьана вилик пад кьада. Куьне инал лагьана, участковый духтуррин гуьзчи вилик хкатиз лазим я, гьабуруз дарманар гун, им ихьтин еке месэла я, гила нубатдин суалар, ибур са шумуд суал ава, исятда инсанарни коридорда гзаф, гьавиляй чна ибур вири жезмай кьван умумиламишиз алахъда. Сад лагьай ихьтин, сад лагьай лагьайла, и суалрикай, чи духтуррин профессионализм бязи вахтара шак ийидай чкадал къвезва, лугьун ийизва, духтурри чпин лугьузва, бязи чна гайи анализрихъ чеб ягъазвач. Са тӀимил кьван эгер хуш тахьун мумкин квез, ну, ятӀани авай гьакъикъат я, заз чиз къе Аслан Бабаевичани, Абуталиб Бабаевичани гьа и гафар агьалийри лугьузвай тестикьарда. Абурун пешекарвилин дережадикай чаз куьне ихтилат авун кӀанзава, гьадалай гъейри, средний медперсонал хуьрера, амбулаторийра, чкайрал, гзафбурукай кӀвалера, тахьайтӀа гьа амбулаторийра ихьтин процедураяр, рапар язва, капельницаяр кутазва. Гьам гзафбурувай жезвач, йисаралди кӀвалахзаватӀани, гьам алакьзавач, гьабуруз ихьтин алава яз курсар тешкилдани. Ну, им чи ихьтин суалар я, агьалийрин суалар, заз чиз, гьабурузни чаз куьне жаваб гана кӀанзава. И лабораториядин анализар, вучиз гьа анализрин нетижаяр шак хьизвайбур жезва. Гьамиша ваъ, гьелбетда. Действительно, куьне лугьузвайвал, Аслан Бабаевичан лагьайвал, инал жезва чаз гьахьтин вахтар, атана чи анал общий анализ крови, общий анализ мочи, биохимия или коагулограмма гахкайла, чаз са цифраяр жезва, патал шегьердиз фена, са частный клиникадиз фейила, гьаниз абур жезва, маса цифраяр жезва. Гьам лагьай гаф я хьи, что человеческий фактор гьана авач ман, ва анализар ийизвайди аппарат я. Аппаратди гузвайди гьа значенияр, гьа биохимия, коагулограмма, абур гузва аппаратри. Инсанриз икӀ ава, что ивидиз килигна гьакӀ кхьизвайди хьиз, гьакӀ ава, действительно авай туш. Может, аппарат может ошибиться. ГьакӀ им адан патахъай чавай ихьтин пешекардик, духтурдик, лаборантдик тахсир кутаз жедач, вучиз лагьайтӀа абуру чпин лугьузва, лаборант къвезва абурун кьилив, инсанар возмущаться жезва. Например, гемоглобин квез инал лугьузва 100 акъатна лугьузва, а за фена Дербентда гахкайла 80 акъатна лугьузва. Но чна чи аппаратар атана ана, Махачкъалада ахьтин организация ава, чаз чи вири аппаратар проверка авуна, чаз печатар, допускар эцигна, что аппаратди дуьз кӀвалахзава лагьана хъфизвайди. Чавай мад гьа аппаратдик хкуьриз жезмай туш. Гьабуру допуск гайила, чна даже инсанар гъавурда твазва, аппарат проверенный я, но иски аппаратар я, такьатар авач аппаратар, обновитьдай гьахьтин сад-кьве аппарат, гьабуру гьахьтин чӀуру показанияр, несоответствияр жезва. Рапар ягъун патахъай, капельницаяр кутун патахъай, хуьрера, амбулаторийра, ФАП-ра капельницаяр кутадай ихтияр действительно амбулаторный этапда авач. Вучиз лагьайтӀа инсандиз капельница кутурла мумкин я пис хьун, адаз оказать авуна кӀанзава первую помощь. И по всем приказам Минздрава ана кхьенва капельница кутадай ихтияр авач лагьана. Единственное, авазва условияр чаз дневной стационарда капельница кутадайвал. Яни къачуна направление лечащий врачдивай, къатхана стационарда, ийизвай вичин капельница кутуна, рапар яна, инсандивай экъечӀна хъфейтӀа жезва. 8-10 югъ дневной стационар, атана 2-3 сятина вичин лечение проходитьна, ам экъечӀна хъфизва стационардиз. Яз хьана кӀанзавайди амбулаторный этапдани, поликлиникада должен быть кабинет такой, но чаз чи исятда поликлиникада гьахьтин кабинет авач. Профессионализмдин кӀвалах лагьайтӀа, и тӀуьгъуьн акъатайдалай кьулухъ гьар са врачди действительно контакт авай, гьа са медработникди проходитьнавайди я курсар, онлайн курсар по лечению, профилактике больных COVID-19. Гьана вири кхьенвайди я, гьихьтин помощь оказатьна кӀанзаватӀа, гьикӀ авуна кӀанзаватӀа. Но чнани гьабур эвериз, гьабуруз цӀийи приказар хтайла, гьа приказрай чна аттестоватьни ийизва. Аттестовать авурла сад-кьвед фин тийизвайбурни ава. Ну, гьабуру кӀел хъийиз, хквей хъийиз, гьабуру чна вопросар гуз, гьахьтин кӀвалахарни чна тухузва. Действительно тухузва. ГьакӀ хьи, действительно, инал къе авур замечанияр Аслан Бабаевича, абур чна фикирдиз къачунва, уже сад-кьве замечание чна уже устранятьни авунва, устранять хъийини хъийида. ТӀалабун я, например, чаз ихьтин общественное мнение чир тахьайлани, ма, атана лугьун тавурлани, что ихьтин чкадал икӀ авач, например, чаз гьар юкъуз аквадайлани, чаз гьикӀ ава хъсан хьиз, дуьзвайди хьиз чи кӀвалах. Но патай атай инсандиз сразу аквада, что гьа кӀвалах дуьз тийизвайди я. Ада вичин мнение атана лугьун им дуьз я. Бабаевичаз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз. Ва гьакӀни низ ихьтин акуна, ихьтин алай ошибка, гъалатӀ аваз хьана хьайитӀа, атана лагьана кӀанда, дуст кас, и кӀвалах икӀ ава, устранитьна кӀанда куь арадай лагьана. Чна гьабур вири устранитьда, то, что в наших силах, ийида чна вири. Чухсагъул, Мевлидин духтур, чаз аквазва куь рикӀ кузвайди, куь кӀвалахда дегишвал таз алахъзавайди, инал, куьне инал къейд авуна, виликдай лагьай бязи ихьтин замечанияр куьне арадай акъудиз алахъзава. Абудали Бабаевич, куь общественный, чи жемятдин хатасузвал гуьзчивал тухузвай райондин кьилин заместитель яз, куьне гзаф кӀвалах тухузва, иллаки эхиримжи и тӀугъвал арадиз акъатайдалай кьулухъ, квез гьикӀ акваз гьалар, санлай къачурла, куь акунар и месэлада? Уже кьве йис я гьукуматди дуьньяда акъатнавай и начагъвал чи райондани авайди я, гагь тӀимил жезва, гагь гзаф жезва, вучиз лагьайтӀа гьа и начагъвилер хьайи вахтунда инсанар, халкь вири къвезвайди больницадиз. Больницадиз гьакӀ инсан къвезвай туш, вучиз лагьайтӀа проблема авай вахтунда къвезвайди инсан, вичин анализар гахкун патахъай, вичи какой-то хъсан чувствовать ийизвай вахтунда, я исятда тем более ковид темаяр акъатнава, ПЦР-тестар ежедневно гахкузва, ежедневно физва вакцинация, ревакцинация. ГьакӀ ман инсанар иниз къвезвайди я, и чи, амма инал подниматься хьанвай вопросар, оказание надлежащей медицинской помощи, дуьздаказ, халкьдал къалурдайвал. Ну, конечно, инал чна ихтилатар авурла, и духтурри чпини признаваться, вири дуьз кьадар чна требованияр, Роспотребнадзордин требования по ограничительным мероприятиям полностью дуьз кьадар ина соблюдать жезвач абур. Вучиз лагьайтӀа я акъатнавайди туш, ну, кьвед лагьайди, за лугьузвайди, чтоб гьабурни, чебни дуьз тухуда кӀанда, конечно, маска алукӀна кӀанда, ограничение социальной дистанции атайла больницадиз хвена кӀанда, инсандиз чиз хьана хьи, что вуч начагъвайди, маса ксар или духтурар начагъарна кӀанда, с пониманием относиться хьана кӀанда и вопросриз. Но инал чна къе къалурай вопросарни, гьи Мевлудин Мамедович, заведующий поликлиникой, инал алазва, гьабуру чпин внимание и кӀвалахар кьада, вучиз лагьайтӀа действительно, особенно по первый этажда, вот, вакцинация ийизвай чкадал, кьвед лагьайди ПЦР-тестар гузвай чкадал, потокар начагъбурун туширбурун еке скоплениеяр хьана кӀандач, инсанризни лагьана кӀанда, даже атана лап чересчур гзаф инсанар атайтӀа, например, вакцинация или ревакцинация, са милбур акъваздайвал къецелни. Вучиз лагьайтӀа и процедураяр соблюдатьна кӀанзава инсанар. Соблюдать тавур вахтунда чавай начагъвилин кьил кьаз жедай туш. Кьвед лагьайди инал гила раз атана ам ийизватӀа, ну, действительно, и духтурри гъавурда гьатна кӀанда. Ну, последний кьве йисуз, дуьз лагьайтӀа, чпин объём работы гьибуру кьведрахъ гзаф хкаж хьанвайди. Вучиз лагьайтӀа и тӀуьгъуьн дуьньяда акъатдалди, икьван проблемный вопросар гьабуруз чпизни авай тушир. Абуру чпин плановый приёмни ийизвай, плановый лечениярни ийизвай инсанриз. Ну, исятда ибур кьилелни и кӀвалахарни хьайила, гъавурда гьатна кӀанзава. Ну, то, что са тӀимил, конечно, инал и профессионализмдин гила абурни куьне хкажна вопросарни медперсоналдин. Конечно, какой-то культура даже обращения инсанрихъ галаз хьана кӀанда, хамить, грубить садазни позволятьнавай туш, нормальный инсан кьабулна авуна кӀанда, нормальный чпивай гудай консультацияни гана кӀанда. И инсанрини, в свою очередь, грубитьни абур герек авай туш. Вучиз лагьайтӀа инсанар, духтурарни акъагъна кӀанзавайди кӀвалахдихъ. Ежедневно чпин къвезвай объём инсанрихъ галаз, гьар са инсандихъ галаз абур рахана кӀанзавайди. И вири и кӀвалахар чна ийизвайди я, чтобы чи ана начагъвилерни тӀимил жедайвал, и коллективный иммунитетни жедайвал. Исятда физвайди ма и гьукуматдани, чи гьукумат особенно еке внимание гузва вакцинациядиз инсанрин. Вакцинация, ревакцинация. ГьакӀ ман зи тӀалабун я инсанри, герек авачир абурухъ гьикьван чна лагьайтӀани, яб гузва инсанри, фейкрихъ герек авачир, герек авай туш, рекьизвайди я, муькуь жезвайди я. Ну, куьн килиг статистикадиз дуьньядин, если Америкада гьа медицинаяр, абурун медицинадизни акьван слабызвай туш, муькуь туш, и европейский гьукуматар, миллиондихъ галаз са юкъуз заражение жезва. Какой коллективный иммунитет жезвайди? Ингье исятда любой праздникар абур хьайи вахтунда, ингье исятда новогодний праздникар хьанвайди, какой-то прогноз уже, чун контактировался постоянно и духтуррихъ галаз. Абуру лугьузва, уже к февралю возможно какой-то рост будет заболеваемости. ГьакӀ ман и коллективный иммунитет тахьана, чи районда авай ограничительные мероприятияни сниматьдай туш. Вучиз лагьайтӀа ингье кьве йис ичена я банкетный залар агалнавайди я, я дуьздаказ са шадвал инсанривай жезвай туш. Ну, какой-то коллективный безопасность тахьана районда, гьар са районда, гьар са республикада, гьа ограниченияни сниматьдай туш. ГьакӀ ман зи тӀалабун я просто и халкьарни са мил гъавурда гьатна кӀанда. Ну, и медперсонални, конечно, чпин кӀвалах дуьз на профессиональном уровне ийида, какие-то проблемные вопросар инал возникать хьана кӀанзавай туш. Аваз хьайитӀа, инал Мевлидин Мамедовича лагьана, если какой-то врач дуьз тухунач или обеспечение лекарствами авачтӀа, пожалуйста, аваз главврач ава, заместитель главврача ава, который ответственный. Ша абур патав приёмдиз. В крайнем случае, ша администрациядиз, есть общественная организация авайди чаз, гьабурухъ обращаться хьухь, не общественная палата авайди, совет старейшин авайди, совет ветеранов авайди. Авач хьайитӀа, гьакӀан личный ихтилатар герек аватӀа, атана обращаться хьана кӀанда, что ненадлежащий заз килигзавач дуьздаказ лагьана. ГьакӀ ман гьи вопросрин патахъай чун инал къвезвайди. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, къе, гьелбетда, къе инал хкажна месэла важиблу я, нубатдин сефер я чна лугьудайвал, гайкар тӀарамарна, тӀарамарна, заз чиз гьам авунани кӀанзава, чаз аквазвайвал, виринрай хабар къвезвайвал, омикрон къвезва, гьам татун патал, гьадан вилик пад кьун патал, авай тӀугъвалдин вилик пад кьун патал чна чи сагъламвал хуьн кӀанда. Гьавиляй жува-жув техун хьайитӀа, садган чеб хуьз жедач. Квез виридаз сагъвилер гуй, кӀвалахда агалкьунар хьуй. Къуй чи агьалияр саламат хьуй.